Malɛ ji̱ ram kɛl ti guiɛ. Kinɛ jɔɛ kɛ screen. Yarɛ kɛ mal. Yɛn cɔl malɛ, malɛ. Kinɛ kɛ malɛ. Yarɛ kɛ mal, takɛ breaking news. Brother Muc Gatluak, malɛ. Malɛ dear, malɛ. Thank for watching. Nyuɔrɛ kɛ mal, tekɛ breaking news. Kaŋä kuɛ bia share. Kɛ din ba lath. Ma iŋä kɛ likes. Thank you. Ci wä ni nɛ kɔn. I think Africa ŋäni na tɔ busy ni tɛmɛ thiaŋ. Thiaŋ muc. Ɛni thiaŋ mi di̱t tɛn rɛy muɔ̱n kä Africa. Oh, okay. Ya gɔaa, thilɛ mi kɛlɛ ba ba̱ny kä online, ba ba̱ny online. Ah, okay. Evening to you too, dear. Ga. So ba ba̱ny gua̱a̱th ɛmɔ ba ben jiɛk kɛn yɔ, ba ben jiɛk duŋni ɣöö ram bi ben ɔ yɔ kɛ nhiam luaŋ kɛ message in bɛ share kɛ nɛ kɔn. Message in very important ma wëë kɛ nɛ kɔn piny. Wëë kä Lou Nuer community. Information na nɔŋ a raar plan tekɛ gar kä Yuay, gar te kɔn te kä Yuay tin bo̱o̱th kɛ wur mi cɔal kɛ Mayaŋ Gatluak. Ka kä plan kɛ kɛn bikɛ jiɛn bikɛ wä ba attack ku la̱t kɛn kä Pieri Payam. Rɛy warɛ mɛ la ɣöö kɛn ca rial kä kɛn ɣöö kɛn bikɛ jiɛn bikɛ wä kä Pieri Payam ba nɛy tin kɔn cɔal kɛ ji̱ a i̱ ɣööri te thi̱n. Ti te kä Pieri Payam ba kä attack kɛn. Ba repeat again. Information mi wëë kä gaari Lɔɔkä tin kɔn rɛy Lɔɔkä. In ɣöö jɛn tɛkɛ plan mi a la̱t kɛ na, ɛ gaari ti kɔn te kä Yuay tin bo̱o̱th kɛ General Mayaŋ Gatluak. General Mayaŋ Gatluak kɛnɛ nɛɛkɛ tekɛ kɛ plan kɛ kɛn bikɛ jiɛɛn. A rɛy warɛ mɛ bikɛ tekɛ many ba yɔt ɛ kɛn ba kä yɔk kä Pieri Payam. Ba ji̱ a i̱ ɣöl te kä Pieri ba kä yɔt mac ɛ kɛn. So information ɛmɛ go̱rɛ jɛ wä ba i̱ cia kɛ gaari piny kä bia tekɛ liɛŋ thi̱n. Yɛn i̱ kɔn i̱ cɔl kɛ ji̱ piny kɛ kɛn pa̱nykiɛn bi gaari bikɛ banɛ kä alert in ɣöö kɛn. Ba ŋa̱c i̱ ɣöö jɛn tɛk ka attack mi ben kä kɛ. Min dɔ̱ŋdiɛn, ɛ läär mi wëë kä kɔn kɛ kui̱ la̱t inan ɛ te nhiamdan. Ciɛ kɛ contribution ɛ canɛ cɔl panɛ jɛ kɛ kui̱ gatdan ɛ ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Mɛ ni ɣöö la̱rä thar jiath li̱i̱ la̱rä jɛ tɛth lɔaac kä yɛn Nuɔ̱ɔ̱r diaal bia tekɛ liɛŋ kä nɛy tëë kɔn dee cä mention. Thar jiath li̱i̱ ce̱tkɛ mɛ ca la̱t cɛ respond ni cɛ ŋɛ̈tdan cɛ detail cɛ kɛ gɔ̱r. Tin jakä ni ŋɔaani guanan la̱th kɛ ŋɔaa thi̱n. So thar jiath li̱i̱ ci lɔcdɛ tɛth cä message dun ca receive. Ɛn ɣöö kɛn ci kɛn yio̱w te kuɔ̱r ci kɛn kɛ ja̱. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ nɛy ti kɔn te jiɛn ɛ thar jiath li̱i̱. Thar jiath gua̱ndɔɔŋ ɛ jɛ i̱ kɔn thi̱n. Ci lɔcdɛ tɛth kɛ yiɛl lɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö yɛn nɛy tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ puc lot yɛn jɛ bia nɔri bia kɛ lätdɛ kä. Mëë ci ben cäŋ ɛ emergency kä Kuoth kɛ ɣöö jɛn cɛ kɔn surprise kɛ gat. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ ciɛ mi canɛ plan. Pekɛ nan cia la̱t ɛ ɣöö yɛn jɔc ɛ puc kɛ yɛn la̱t te jiɛn a ci lɔcdɛ tɛth kɛ thar jiath li̱i̱. Dämandan ni John Kɔŋ kɛnɛ nyiemani kɛ mani diaal kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ci lɔcdɛ tɛth kɛ yɛ lɔ̱ŋ kɛ la̱t i̱ cia la̱t. Ɛn ɣöö cia gatdan in ci Kuoth ɛ ŋun rɛy dhuaar gatdan in lät kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär kɛɛl kɛ kɔn kä media. Cia guil kɛ yio̱w ti kuɔ̱r mi luni ɣöö ŋän jiɔni yɛ cä receive dun ca receive kä yɛn Nuɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn bia tekɛ liɛŋ thi̱n. Ɣöö ciötdɛ dan a ci ciöt kɛ kɔn gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer.tv ci nɛ kɔn cikɛ respond kɛ kui̱ gatdan. Ciɛ mucdan a ci Kuoth ɛ ŋun dhɔr gatdan ni dhor mi cɔal kɛ Mak ba ŋot gɔ̱k. So ca wur mi cɔal kɛ Duŋdi̱i̱t la Duŋdi̱i̱t Mak ba ŋot gɔ̱k ca guil kɛ yio̱w ti kuɔ̱r. Ɛ Duŋdi̱i̱t mi ɛ thar jiath liey, thar jiath liey ɛ jɛ ina thi̱n. Thar jiath gua̱ndi̱t mëëdan cä ciöt ti $10. Cä kɛ jiök go̱o̱rɛ yio̱w ti $10. So kɛ ɣöö kɛn ŋäc kɛn ɛ gɔaa jɛn gua̱a̱th bä na raar thi̱n ca rɔ wä tɛt an la̱r nyiri tɛth lɔc kɛɛl kɛ John Kɔaŋ. Lar yɛ tɛth lɔc kɛɛl ɣöö ga John Kɔaŋ kɛnɛ nyiri lar yɛ tɛth lɔc ɣöö duɔl nan ciɛ duɔl rɔ gua̱a̱th ɛmɔ ciɛ baŋ. Duɔl yɛ rɔ kɛ kui̱ do̱ran kɛ jɛn banɛ do̱ran banɛ jɛ lät kä. Kä mi nɛn raan cɔal kɛ ji̱ kɛ ti kɛ luɔr i̱ do̱r. Kɔn i̱ di kɔn i̱ cɛ rɔ̱dan sacrifice kä lät kɔn kɛ thuɔ̱ŋ i̱ kɔrɔ. That's why la cɔl kɔrɔ dan ba wee ŋa bɛ raar lan ɛnɛ mɛ. So ci lät i̱ tɛth kɛ thar jiath liey kɛ respond i̱ cia lat kɛ wee cia gatdan ni duŋ di̱i̱t mak ba ŋot go̱k cia guil. An cia ciöt dee dan ɛ ciöt kɛ Nuer.tv cia liŋ kä cia ŋa̱cni kä kɛɛl in wee jɛn. Ku kɔn luɔt ɛ jɛ luɔt ɛ rɔɔdɛ kɛ kɔn ɛ lɔŋ kɔn ɛ di kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ media. Ɛn ɣöö den ɛ gatdan den ɛ jɛ recognize ɛ thia tiɛɛl. Kä nyuɔth ɛ nɛy tin kɔn la kɔn ka jiök ɣöö kɔn ta kɛɛl nyuɔth ɛ kɛ thuɔɔk ɛ ɣöö jɛn lät kɔn ɛ thuɔɔk puc. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ cukran mi wëë kä thar jiath ley kä ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ respond. An ca ŋä jɛ kä receipt bä gua̱n duŋ di̱i̱t, gua̱n duŋ di̱i̱t ca ŋä jɛ kä receipt kä lar ɛ tɛth lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ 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 kɛ min ca lar thar jiath ley. So bä ŋuɔ̱t kɛ mi jiök kɔn bä kɔn nɛy tin kɔ̱kiɛn tëë kɔn dee cɛ cɔl Mama Mual Dial jɛ ma nɛɛni ji̱ mama man nya bo̱r jiök cäŋ ëëdan. Mi ci ŋä lɔ la̱ny piny ɛn ëë ci cɔl. Ci cɔl ɛ wee ca kɔn dap gat mi cɔl kɛ duŋ di̱i̱t mak ba ŋuɔ̱t gök. Ca kɔn dap duŋ di̱i̱t kä duŋ di̱i̱t go̱rɛ 10 dollar ni kɔn kɛ jɛn banɛ jɛ guil. Duŋ di̱i̱t cɛ ben kɛ good time kä kɔn ca bi la rɛy wrong time cɛ ben kɛ gua̱a̱m mi gɔaa lɔ̱ŋ cɛ mer nyin kɔn poc kɔn nɛy diɛn la but. Kɛ wiee kä jiök kɔn wärɛ mat rɔɔdun. So duŋ di̱i̱t ɛ ram kɛl mi la gatdan kɔn ji̱ media la ji̱ köör tin tɛ̈r kɛ ko̱r kɛ thuɔ̱k kɛ kɔn nɛy ti kɔn te kä media. Canɛ tëkdan canɛ jɛ thop. Mun ni wä gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n tɛ tha̱a̱ŋ kɔn ruac rɛy muɔ̱n kä Africa. Ca tëkdiɛn ca thop ɛ kɛn kɛ wä kɛn pa̱nykiɛn. Bikɛ nyieeny kɛ ba do̱r ba bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ do̱r. So cä kɔn jiɔ cäŋ ɛ dar kä ci cɔl ji̱ ram kɛl man nya bo̱r jiɔ ca dee rum bo̱r ya dap. Go̱r yio̱w di 10 dollars. Bi nɛ nyɔk ɛmɛ bi nɛ join kɔn ji̱ media tëë kɔn a cä cɔl te dhol mi cɔl kɛ te cieŋ nɔ a tɛ thi̱n te nya lel ka ithɔt tɛ thi̱n. An te gua̱ndan ni gat cuaŋ tɛ thi̱n, Mama Mual Dial tɛ thi̱n, Duŋ Di̱t Media tɛ thi̱n. Kɛ Nuer.tv. Nɛ ti̱ti̱ ŋa̱a̱th jɛ gɔaa wä kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋa̱a̱th jɛ wä kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri la lat kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn kɛ lɔc nuɔ̱ɔ̱ri. Mi thiɛl liak kä thiɛl ɛ tiɛɛl ma te rɛydiɛn. Kä cikɛ nɛy ti kɔn la thöp kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn kä ba duɔ̱ɔ̱r wä nyɔk kɛ lar jɔɔk dee run nɔ. So that's why kuɛ yɛ mention ni nɛy ti̱ti̱. Go̱o̱rɛ jɛ wä jɛn banɛ gat däma banɛ jɛ guil. Mama Mual Dial mi ki̱n ŋä liŋ cäŋ ɛ today ci nyɔk ɛmɛ ci cɔl. So go̱o̱rɛ 10 dollars du a ɣöö ba gat ɛmɔ bia guil. A jɛn nanɛ bä pek thin ɛmɔ mi dɔŋ diɛn a riet dämɛ wiɛ kä Lɔw Nuɛɛr a nyɔk. Ce̱tkɛ min ca lar yɛ ɣöö ma yaŋ gat lɔc a kä process ciɛ jɛy kɛ ruɔ̱n wani. Ba kä yɔk kä yɛ. Ba dhɔr mi cɔal kɛ Piɛr Payam wa ba yɔn mac a kɛn. Wa ba yɔn mac a kɛn dee SSPDF in bo̱th kɛ jɔ wur mi cɔal kɛ General Mayaŋ Gatluak. Ala General ɛ pay kuany pan. Gat Gatluak ni Mayaŋ mi la diee lɔkä. Ɛ diee lɔkä. Ɛ diee lɔkä gua̱n wuni kä gua̱n nyiet. La wä jɛn go̱rɛ wä ba lɔw ti kɔn te dhɔr mi cɔal kɛ Piɛr kɛ ciöt ay wuu bä kɛ wä yɔn mac. Yɛ ram ɛ dan ɛ ca ba̱ny rɛy dhɔaar kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Tuny Nyaŋ Garkal. Bi message ɛ kulɛ wä kä Tuny Nyaŋ Garkal again. Tuny Nyaŋ ci nɛn ca ji̱ gɔ̱r i̱ wa ji̱n i̱ ci wä rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Akobo West. I̱ jäli kɛ dee mi 1000. Kä gaat tin diaal ɛ kɔn i̱ ci naŋ kɛ gaat lɔkä. Kä kɛn gaat lɔkä dee bun ak ruac kɛ kui̱diɛn ɛ wee cuarɛ gaat cuarɛ kɛ näk. Ma bo̱th dhɔl ca nɛn kä social media but ŋuɔ̱t ɛ ciɛ ŋän cua. An min ca lat ɛ ji̱ social media cä ŋa kac bɛ tuɔɔkä ma bo̱th dhɔl. Ŋän thiee ni yɛn tämɛ yɛn nɛy ti kɔn ku te yuak yuak kɛ mäc kä rɛy lɔkä nyieeny naath kɛ lɔw ti kɔn te rɛy kɛ ciöt day ɣöö ko̱r te riɛn ŋa. Thiee ji̱ ji̱n dhol mi cɔal kɛ Tuny Nyaŋ Garkal. Tuny Nyaŋ Garkal ci lät ku te diaal lɛ kɔn i̱ lät kä lɔw ci kɛ bɛ buɔ̱p piny today. Kɛ ciöt kumɛ Salva Kiir Mayardit mi ci mɔɔr kɛn guur cɛ kɛ na. Kɛ duŋ kuan kɛ wä jɛn ciɛ ŋa̱c gɔaa ɣöö tämɛ ɛn kumɛ mi nanɛ te wanɛ mɔ mi ci ko̱r ci jɛ tɛr kä ci na ci kɛ näk ci mi̱th. Ci meth cɛ ji̱ ben yaat ɛn täämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɛ kɛ go̱r rɔɔdu kua. Ci te diaal te kɔn ɛ ci la̱t ro̱l lɔɔkä ci kɛ pa̱r wi̱i̱. Kɛ ji̱n Tuny Nyaŋ Garkal yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Bol Cuɔl Yakuac rɛy muɔ̱ɔ̱n lɔɔkä mi naan. Mäni ni ɛ gat ja̱a̱ni ŋa̱ckɛ yiɛ gɔaa kɛn mɛ ro̱l mɔr leni. Kɛ tin cia la̱t rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kɛ ti gɔw ti ca dɛm ɛ pa̱r wi̱i̱ gaatkun. Kä cakɛ dɛm ɛ pa̱r wi̱i̱ bä ciɛ muɔɔrkun kɛ ɣɔn dɔ kɛɛl ŋän thiee ni jiɛ ɣöö ko̱r te riɛn ɛ ŋa. Ruac ca lat ɛ gaat tin kɔn ci gɔ̱a̱r kä social media ti la pa̱a̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn thieek ɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ Mabor mi cɛ Jubɛ cɛ dɔny bɛ tuɔɔn ɣöö jɛn ba yiɛn. Cɛ bi luny raar ɛ Mabor. Kä min bi Mabor yiɛn jɛn ɛn. Min bi Mabor yiɛn ɛ secret ɛ ca tɔ̱ piny ɛ wäl. Min bi Mabor yiɛn ɛ dumäyni. Ɛn te ma kuɛl te yuak yuak go̱r yɛn rɔ ti tɔt bia cam kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ rɛy dhɔaar cɛ da̱k kɛ buɔth. Go̱o̱r yɛn i̱ mi̱eth. Yɛ lar nɛmɛ ba la luäk ni thilɛ kuän mi ba no̱o̱ŋ yɛ mi la kuän bi gaar ran bɛ kɛ tɛɛ. Kä thilɛ yio̱w ti ba ka̱m yɛ, thilɛ yio̱w ti bi gaar ran bɛ kɛ tɛɛ. Thilɛ jɛ cia bi ka̱p kɛ yio̱w. Kɔn niɛŋ gaat ja̱a̱n kɔn tekɛ guɔ̱r kɛɛl kɛ yɛ, guɔ̱r in jaak ti ca lat ɛ dho̱l kɛɛl mɛ ci ruacnä. Niɛŋ gaat ja̱a̱n kɔn tekɛ guɔ̱r tekɛ yɛ cikɛ käp kɛ yio̱w. Min kuŋä thiec kä kuä go̱o̱r in tämɛ gɔɔ ku raan rɔɔdɛ moc kɛ riɛk kɛ jɛ kä yɛn gaat kɔn. Cia gaat lɔk kä kɔn cia rol a thum ɛn kɛn cuɔ̱k nhial kɛ lɔw kärɔ̱. Ala wä cär yɛn i̱di. Especially ji̱n Baba Garga Luaak, Garga Luaak. Baba Garga Luaak ni Mayaŋ Gatluak. Yɛn a tuny Nyaŋ Gatkaal ni ciɛ lɔr jɔk. Ciɛ lɔr jɔk da̱ŋ rɛw. Cär yɛn i̱di in tämɛ. Car yɛn i̱di Baba Garga Luaak ni Mayaŋ yɛn a tuny Nyaŋ Gatkaal. Car yɛn i̱di in tämɛ. Ci jiɛn wi̱i̱ gaat ciɛn jaak wi̱i̱ kɛ nä. Gaat ti kɔn te kä Pieri kä gaat ciɛn jaak Garga Luaak ni Mayaŋ. Ɛn thok duël ɛnan bi thi̱n ɛmɛ naan kä nyɛn gaat nyɛ jiaar. Car jɛ din tämɛ. Ala wä riɛl jɛ kä puc ɛ ɣöö ji̱n i̱ bi ko̱r bi ɛ tɛɛr ŋa mi teri ko̱r. Ca ji̱ na raan ŋa. Riek Machar nan ɛn lo̱k yɛn nɛɛkɛ kä lo̱k yɛn ram mi ciöt kɛ ciöt a i̱ ɣöö thilɛ raan dun mi cɛ na. Ram mi nan ci nɛɛ ku thuuc ɛn wurɛ mɛ cɛ ri Salva Kiir Mayardit kä thilɛ ji̱ kaar jäŋä. Garga Luaak ni Mayaŋ thilɛ yɛ kaar jäŋ yɛn tuny Nyaŋ Gatkaal. Cikɛ yɛn kuac ja̱a̱n ti kɔn la lar kɛ bä rɛy lɔɔkä ko̱r ter yɛn ŋa. Mi näk yɛn ni gaat lɔɔkä leŋu. Mec ti kɔn cia cuɔ̱ŋ nhial ti yɛn kɛ tɛr kɛ ŋa. Näk yɛn gaat lɔɔkä kɛ yio̱w ti ca kɛ ti ca kam yɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir kɛnɛ Riek Gai ciɛ mi buk lɛ ben. Wäl jakä ŋa̱t kä kɛnɛ jɛn ma bo̱r bi wä thi jɛn. Cikɛ bi luny raar. Car yɛn ŋuɔ̱n ta̱ yɛn ciɛ maar ti kɔn kuɛ ma cuɔ̱ŋ nhial i̱ lor yɛn gaat lɔkä wä yɛn nyiŋ kä. Nhɔk yɛn i̱ jɛ puc i̱ ɣöö yɛn bia gaat ja̱a̱n tɛ kɔn tɛ ciɛn ni yɛn bia kä col kä riɛmdun ni yɛn. Nhɔk yɛn ɛ. Kɛ ɣöö ram mi wä ko̱o̱r ɛn täämɛ cɛ macdɛ ku cuɔ̱ŋ nhial kɛn cuŋ nhial ɛn a kuanɛ ni yɛ. Cuŋ ni yɛn ko̱o̱r la ɣöö nyin yɛn kɛ ja̱ŋ nyin yɛn kɛ lɔw kärɔ̱. Ji̱n Mayaŋ Gatluak yɛn a tuny Nyaŋ Gatkaal ni ɛ ciɛn lɔr jɔk. Ciɛ lɔr jɔk ni thok duël cieŋ kua jiɛn pa̱ny thok kua jiɛn kɛ thia̱a̱ŋ kärɔa. Ciɛ mar cieŋ ni poc ciɛ poc ciɛɛnda ciɛ poc. Kɛ mi lät yɛn ɛ. I̱ wal gak i̱ bäŋ na thi̱n i̱ kɛ ɣöö kuɛ la riet ɛ ca lar cieŋ ɛ dan ɛ gua̱n buɔth ɛ dan ɛ jɛn inɛnɛ. I̱ yɛn ji̱ köm ɣöö yɛn i̱ ben i̱ bi gön ben i̱ ba dhɔr bä naŋ ɛ kɛn. Tuny Nyaŋ ji̱n wi̱i̱ kɛ lɛ ɣöö wi̱i̱ tɛr i̱ ko̱r gat i̱ guur ni gat Nyalɛw bi li̱w right. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ ɛn duɔl jaa jiɛc inɛ la mi kui̱ yɛn ɛn tämɛ ɛn duɔl jaa jiɛc inɛ. Tɛkɛ i̱ thöt mi cä liŋ last week kä cieŋ mi di̱t mi ci yɔ̱a̱t. Cäŋ jiɔ nyan dɔw a pal a rɔy kɛ ɣöö jɛn i̱ cuarɛ lɔw ji̱ cikɛ bi nyieny ca wee ŋun lɛŋ i̱ bi lɔw bikɛ nyieny kärɔ̱ mëëdan. I̱ bi gön i̱ bikɛ nyieny kärɔ̱diɛn. Bi gön i̱ bikɛ nyieny kɛ mor kɛnɛ gön i̱ bikɛ nyieny. Ti ri ti bee ti kɛ nyin ŋun dɛŋ nɛy ti kɔn ŋa̱th kɛ nyin ŋun dɛŋ ba ti ti thi̱n. Ɛn ɛ ŋän Christian. Duŋdɛ wee mi ca lar ram mi di̱i̱t la päl ji̱ tiey piny kɛ bi tekɛ liɛŋ. Cäŋ ji̱ ti ri kɛ nyin ŋun dɛŋ ci ben ti mëëdan ca lar bi gön kɛnɛ ŋa̱t kä bikɛ nyieny kɛ thok ko̱r kä ko̱r ja̱a̱ni. Bi gak bal kɛnɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ci nyɛ biɛl bi jal kɛ. Jɛn tuɔɔk ɛn täämɛ muc, jɛn tuɔɔk. Kɔn nɛy ti kɔn i̱ ca mec ca cuɔ̱ŋ nhial kɛnɛ gaat ciɛnda. Kɛnɛ luaath ti tɔt kɔn te cie nyar kuay kɛ ti tɔt kɔn te kä ji̱ maay. Mostly, most majority ŋuan gaat ciɛnda. Ni gaat kɔn kap kɛ ko̱r kɛn tɛm rɛy thokdan ti kɔn ca ti la general kɛ gaat ciɛnda. Yɛn i̱ ti tɔt tin kɔn cia lia̱a̱ cia mɔ cia go̱r puc ɣöö do̱r lɔ käp ya bɛ tɛy piny yɛ. Ji̱n Mayaŋ Gatluak yɛn ɛ wur mi cɔal kɛ Tuny Nyaŋ Gatkaal ni ciɛ lɔr jɔk thok duël cieŋ dhɔn nɛy ti cɔal kɛ cieŋ kua jiɛ. Go̱r yɛn ɛ kɛmɛ wä bia naŋ kɛ rɔ̱dun kɛɛl ɛ puc ciɛ ma̱a̱ri Baba Garga Luaak ni Mayaŋ. Ala wä ji̱n ca i̱ jiök wärɛ wä nä gaat guur ti kɔn te kä Pieri kä nhɔk jɛ. Ka̱m kɛ yɛ ɣɔɔ dam i̱ thiɛ kɔɔr. Ti diaal ti bikɛ luny pua̱ny ni naath. Ti diaal ti bikɛ luny pua̱ny ni naath. Gaat ti kɔn i̱ cia duɔl kɛn diaal mi wa garan mi wa wänä ci cian te wanä. Cäŋ ram mi tekɛ kɛm mi gɔaa ciɛ ji̱n Mayaŋ Gatluak ji̱n wur pua̱ny rɛy lɔɔkä mi naan kɛɛliw. Ɛŋu mi ci bɛ yɛt gua̱a̱r di̱n ji̱ ram mi ti kɛ gɔl mi ci wänä raar. Thilɛ ji̱ riɛk buath mi ti wä ciɛ ji̱n wur mi can ciɛ ji̱n kal. Rɛy tek kä dumɛ nan ti thi̱n ciɛ ji̱n wur mi kal. Ciɛ ji̱n wur mi can. Ɛ ji̱n wur mi ti kɛ wuni ti nyin di ti ci ga̱r. Ti a thi̱n ti dee rɔm a kɛn ro̱l kɛ wa̱i̱ni. Ɛ leŋ wä mi go̱o̱ri kä Salva Kiir Mayardit ma wi̱i̱ rɔ̱ moc kɛ kɛm i̱ jiee mi cual i̱ ɣöö näk inaath ɔ. Ma moc i̱ cieen wä kɛ kɛm i̱ jiee kä bi rɔm moc kɛm i̱ jiee kɛ ni dɔŋ i̱ dutɔ. Kɛ guɔ̱r ti bi na wi̱nɛ kä ji̱n ci thia̱k kɛ mi deri retire dhaatu deri nyuur. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi tekɛ ji̱ mi deri mec nööŋ bä la wä jɛn bi ba̱ny gat kɛ ɣöö ti diaal ɛ kɔn thilɛ mi duɔth kɛ gɔ̱ran kä yɛ. Duɔth ni kɛm mi jiääk thilɛ jɛn an duɔth ɛ liŋ mi ci tɔɔk kä yɛ ciɛ mari. Mi ci ku tɔɔk kä yɛ liŋ. Ɛn a wa mi naŋ kɛ tha̱a̱ŋkun ala wee yɛn ciɛ nɛn naŋ kɛ tha̱a̱ŋkun naŋ kɛ kä Jubɛ wakä yɛn kä wä yɛn kɛ mi näk yɛ rɔ. Kuɛɛr la naŋ ŋa̱a̱n täämɛ. Kumɛ thil bä yɛ pɛɛl ciɛ mari ala lar kɛ yɛ riet ɛmɛ bɛ ciɛ kualɛ jiöni yɛ pal lɔ kuändun ɛ tɔɔt ɛ kam kɛ yɛ. Ciɛ ma dee yɛn ko̱r tɛr kɛ jɛnjarɛ kɛnɛ Ugali. Min cal kɛ yɛ dee jɛnjarɛ kɛnɛ Ugali jɛn dee yɛn ɛ tɛr ɛ ko̱r ciɛ mari. Lɔ wä nan känɛ mɛ da̱k ni wa la tɛkɛ buɔth la tɛkɛ thi̱n ɛ buɔth buɔth ɛ nan te thi̱n ɛ tämɛ la tɛk thi̱n. Kä la cäŋ mɛ jiɛn kä te kɔn ɛ nɛy te kɔn te thi̱n. Yɛn dee yɛn ko̱r tɛɛr a puc kɛ Ugali mi thilɛ dee ŋa̱t kä la wä benefit ɛ ka̱m kɛ yɛ käm ni yɛn kɛ mäc. Kɛ yɛn ka̱m kɛ ni yɛ mäc dee yɛ rɔ näk kɛ Ugali. Kä cäŋ ni theen ɛ kual a lar kɛ. Ni lat dee cäŋ kɛ history dee ciɛ ma bi gaatkun ɔ ja̱l ni mi cia rɔ ku ŋa̱c ɣöö yɛn kɛ yɛn ɛ di cia tëkdun. Cia thöpɛ bia li̱w jiäk inɔnɔ kä gaatkun. Gaatkun kɔn cia ku daap cia gaat kɔn te lat kɛ kɛn cia ma gaatkun te yɛn a gaat ti gɔw alɔ. Ma kuɛ gaatkun kuɛ pal na bikɛ cieŋ di rɛy do̱o̱l lɔkä. Bikɛ cieŋ dieen. Ko mi nɛn ram mi la kɛ thuk ɣöt mi ciek kɛ nam tämɛ ram mi jiɛl kɛɛl kɛ kumɛ jäŋ kɛ jɛn wä ki̱t ɛmɛ cia mari cia ram mɔc kɛ buar mi ci bä thuɔk puɔ̱nydun. Ɛŋu cia cam mi ciek ɛmɛ lat kɛ tha̱a̱ŋ na cia jɛ lät ɔ. Ma kuɔ yɛn mi jiääk thi̱n ɔ. Rɛy kɛ thokdun a gaat lɔɔkä. Ko la kɛn a ŋäc ɛ gɔaa wee ca bɛ lar ɛ gɔaa ci na dual kɛ ma yɛŋ kɛ luaak kɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱th dhɔl kɛ wän nyääk kɛ wur mi cɔal kɛ gat kɛ to̱l ciɛk. Ɛ ɣöö kä na rɔ̱diɛn näk kɛ ciötdiɛn kokä nɛy ti kɔn näk a cikɛ gaatkun ti te jiönikun. Kɛ gaat can lɔɔkä ti kɔn ti rɛy lɔɔkä. Rɛy kɛ thokdun ɛ gaat lɔɔkä ti kɔ̱kiɛn diaal kɔn. Ko̱l na ni rɔ̱diɛn kɛ yɛ bia wä wanɛ bi na rɔ ko̱l kɛ yɛ. Lo̱k kɛ lia̱a̱. Kɛ lia̱a̱ ci bäk cäŋ ɛŋu mi bia jɛ thi̱n mi bia mi bi yɛ ku ben ɛ pɛl ɛ leŋ wä daa. Ɔ ŋän lar ni yɛ lät yɛn ɛ kɔn te kä Pieri. Ma yaŋ ja wen ɛ kä Pieri. Tuny nyaŋ gar kal jɛn ɛ cia nɛn cɛ mɛc kɛ cuɔ̱ŋ nhial i̱ li̱i̱ ba gaari. Ɛ jɛn i̱ li̱i̱ ba gaari ti kɔn ɛ bia kä Köpɛ. Gaari ti kɔn wä kɛ kɛ ɣɔ̱kiɛn. Ŋäc kɔn ni wä la wä na kiɛ. Wä kɛ kɛ ɣɔ̱kiɛn. Bia kɛ pen nyuur wä ni pa nɔn ni kiɛn kɛ duŋ kɛ wä kɛ ji̱ a i̱ wä. Ca i̱ cɔl ɛ dho̱l mi cal kɛ kuëth nyalɛ wä ter yɛn kuëth kuäär. Kä kuëth ŋu ciɛ naŋ kä wër wër to nyaŋ. Ŋu ciɛ naŋ cieŋ kua jiɛn ba wa kuäär wun mɔ gat wun mɔ nhɔk yɛn mɔ. Kuɛ mi tɛr yɛn tɛr yɛn ni ko̱r ni kuäär kuëth mi thiɛ thar kuäär kuëth mi ca kam piny. Kuëth wuɔc kä jɛ kuɛ mɛ dan cɛ ben kɛ party SPLM-IO ca wuɔc officially. Ɛ kumɛ SPLM-IO kɔ jɛn ci gua̱a̱dɛ jɛ thuɔ̱k. Ɛn tɛmɛ ma no̱o̱ŋ riet ti jiet tin kɔn go̱r wä ba dhɔr ba däk ɛ kɛmɔ. Ɛŋu ciɛ ku naŋ ɔ ba wä cuɔ̱ŋ thok duël in ciɛ kua jiɛ. Ma kuth yɛn i̱ gaat lɔɔkä mɔ. Gaat diaal kɔn i̱ ci dual jɔɔk di cikɛ gaat go̱o̱ri kɛn diaal i̱ gaat nyiee muɔɔri. Kɛ gaat mään kɔ̱kiɛn i̱ bi wa̱a̱ can i̱ run kä cäŋ ni yɛn ɛ ci ti ku nyan ni gɔlkun ca yɛ bi cuɔl cäŋ ca raan run ca bi cuɔl yɛn kumɛ Salva. Ca garan bi lɔ naŋ duel gɔ̱rä i̱ garan mi ci li̱w yɛn la jiöök. Bi lɔ luäŋ ni gaat wurä mi dɔ̱diɛn. Kɛ mi bi kä rɔm. Ɛŋu ci lɔcdun wee ɣa̱p ɛnɛ mi ciɛ mal. Ɔni kɔn cakɛ jɛ ŋa̱c. Bi nɛy kä la lat ti ri kä social media ko̱ŋ inɛ yɛ gɔaa run wä lia̱a̱ wä ben rɛy lɔɔkä ci lamdun. Nɛy ti kɔn tuɔk kɛ cien ɛ kɛn. Nɛy ti kɔn tuɔk kɛ cien ɛ kɛn ci ciötkun ci bi ba rɛy bɔk. Ciötkun cikɛ bi ba rɛy bɔk. Bi nɛy kɛ kip kɛ rɔɔda kɛɛl. Kɛ ɣöö ko̱r ba tɛr. Mi kuɔ yɛn a thi̱n ba tuɔɔk. Ba tɛr in ko̱r ji̱ a i̱ ɣöö ciakɛ bi nyɔk kɛ jo̱cni. Bi na loc ko̱r. Kä in ko̱r a jɛn ko̱r ɛmɔ mi lat yɛn ɛ. An ba jo̱cni yɛ. Kɛ yɛn ba jo̱c tɔ. Bi ŋuandun ti bɛ cär ala dee mi ti kɔn ca kam yɛ Salva Kiir Mayardit. Ba kä luɔc pua̱nynikun. Duundɛ wä bi nɛ lar naath. Bi nɛ lɔw tin kɔn in cal kɛ ji̱ gan jiön nɛ di nakä nɛ kun kɛ yɛn. Ciɛ kɛn tämɛ lia̱a̱n ɛn ca tuth kä Walgak mi wä tekɛ gat ciɛnda mi wa nä jɔɔth dhöl mi cal kɛ Tuny Nyaŋ Gat Kaal. Ɛ Tuny Nyaŋ Gat Kaal ɛmɛ bëë. I̱ tɛɛk kɛ ko̱r gat a gua̱n mi tɛɛrɛ mi yɔal i̱ gat Nyalɛw bi li̱ew mi ya campaign. Mi thil kuäär mi tekɛ jɛ. Mi ca gat guur today yɛ ciɛ ku go̱o̱r ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ i̱ bi Lɔw bä näk kɛ ciötdɛ. Ɛŋu ciɛ naŋ kä Wurur bi ko̱r ɛ wä tɛɛrɛ kɛ ɣöö jɛn kuɛ yɛ deserve dɛ cuɔ̱ŋ kɛ kɔm Wurur kɛ ɣöö gat Wurur. Bia nɛy tëë kɔn tëë ka̱m bä jɛ kɔm ɛ kɛn kɛ kɔc lɔc bia kɛ bɛ dua̱c mac jɛ mac yɛ ɛnɔmɔ ɛn dhɔr lɔɔkä. Ɛ riet dee lar kɛ cäŋ ɛ cäŋ ɛ la ɣöö thuɔ̱ɔ̱c jɛn plan i̱ cia rialikä. Tunyaŋ Gatkaal. Ɛŋu la wut a bath kɛ mi cam ɛmɔ? Ɛŋu la wut a bath kɛ mi cam ɛmɔ? Ciɛ maari. So ŋän bä pek ɛn gua̱a̱th ɛmɔ yɛn ɛ diaal ɛ kɔn ci ben kä online ŋa̱c ɛ jɛ tämɛ wukit ɛmɛ kä Africa ji̱kɛ kɛ busy mani ji̱ wec mɛ te nɛy thi̱n. Naŋ ɛn ɛmɛ kɛ rɔɔdun kɛɛl. Bɛ tekɛ attack mi tuɔɔk dhɔn mi cɔal kɛ Pieri Payam. Kɛ run waŋ yɔɔ bakɛ kä Africa. Bɛ tekɛ attack mi bi tuɔɔk kä attack ɛmɔ naŋ ɛ wur mi cɔal kɛ Mayaŋ Gatluak. Min ca ba̱ny, min ca tha̱a̱ny dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Yuay. A jɛn bi kac raar ɔ bɛ na bɛ kɛ wä naŋ, ciɛ bɛ na bɛ kɛ wä attack kä Pieri Payam. Ca lat ruac ɛmɔ. Tunyaŋ Gatkaal jakä Walgak. I̱ jɛn i̱ bɛ wänä kä kac kui̱ny i̱ wɛ gaari i̱ wɛ kɛ luɔr thi̱n kɛnɛ män. Cɛ lar i̱ bɛ kɛ nä män i̱ män. Tunyaŋ i̱ jɛn i̱ bɛ kɛ nä män i̱ män, män i̱ gaat. Gaat ti kɔn tin bee Kiir tin luny jɔw Kiir tin bee dho̱rikiɛn i̱ jɛn i̱ bɛ kɛ wänä. Jɛn i̱ jäl kɛ kɛ. Kɛ kuääriɛn mi ca naŋ jakä house arrest kä Jubɛ. Ɛn kuääriɛn ni Mabor Dhɔl ɛn kukɛ lɛ moc kɛ ŋa̱t kä ca lath kä house arrest kä Juba. Kä kɛn wä kɛ wa na wa kɛ na kɛn. Ca rɔ mɔ jɛn bɛ wi̱ni tämɛ aŋa mi kun a lɛ na aŋa mi tɛɛr kɛ ko̱r. La̱r kɛ jɛ kɛ ɣöö nɛmɛ thim mi wëë thi̱n cikɛ li̱w kɛ cɔɔr kɛ mi̱eth kɛ ugali. So yɛ lɔk ni kɔn te wanɛ ma ta̱yɛ jɛn. Ci kɛn kɔn luɔyɛ raar plus ɣöö ci lɛ di tɛth once again kɛ wur mi cɔal kɛ Thar Jiath. Ci lɛ di tɛth kɛ yɛ lɔŋ kɛ la nan ciɛ lat kɔn mal te kɛɛl kɛ yɛ. Ŋot kɔn kɛ mi wä kɔn kɛ wä nhiam yɛn i̱ diaal kɔn ku yɛn i̱ gua̱a̱th ɛmɛ guel ni gatdan. Kä ji̱ ram mi ci rɔɔdu lar cieŋ ɛ pan. Ala ɣöö ken ni ben i̱ ji̱n ɛ duni ku ben kɔn ɛmɛ ciɛ fundraising mi bi te thi̱n. Go̱o̱rä ni jɛ mi thöp kɛ muc tɛth kä luaac lor kɔn i̱ gatdan kä kɔn receive ni our newborn baby pay bɛ raar. Ku kɔn receive ni jɛ kä ku kɔn guil jɛ. So a tɛth lɔc kä raan ciɛ ca na kɔ. A tɛth lɔc bi ji̱ raan mi wee lɔc di wä tɛth biɛ go̱r bi gat ɛmɔ biɛ guil bi cu ben biɛ guil. Ciɛ jɛn. So nɛmɛ jɛn an biɛn guam a piöth thi̱n kɔ mal ku te kɛɛl kɛ yɛ, bye for now.